Нара олорон күндү доҕоттор, так, Тулагыга хайтек хаус диэн кэлэн турбут биһэп. Биһэ былырыын манна хаһаайын бу дьиэ хаһаайынын хаһаайына Сарыал закаһынан ото каркасынан дьиэ туппуппут, ону ото кылгастык. Фундамент боллар биһиэнэ тиит унаҕаста унаҕастаах брус болар. Онтон буллаҕына каркас буллаҕына 20 на 200 на 40 доскалар буолаллар. Каркас туһунан кэсиир буоллаххата каркас технологиятынан отон бартын тутуһаммыт оҥорбуппут. Онтон Дьиэбит буоллаҕына көрөргө курдук крышата плоскай, онон үөһэ бу квадрокоптерынан көтүтэ сылдьан көрдөххө холуура. ПВХ мембрана итиннэ специальнай өтүүгүнэн клейдэнэн хайаан барыта по технология оҥоһуллубута. Онно холобура бу эксплуатируемай кровля диэн буолар Манна тахсан даже туохтуохха сөп. Зона отдыха оҥоруохха сөп эрээри тэрэхтээх оҕус буолар буоллаа дии. Онтон бэйэҕит көрөр буолуоххут дальше. Дьиэбит тас фасадыгар киирдэххэ холобура туохпут материала буоллаҕына металлическай кассета буолар. Бу буоллаҕына то хаһаайыммыт бэйэтин выборынан оннуттан баҕа санаатынан заказтаммыта. Оннуттан сүрдээн диэн элбэх туох фасадный материал. Онон металлическай кассета бу один из бюджетных материалов буолар. Түннүктэрбит буоллаҕына то панорамнайдар, сүрдээн диэн улахаттар, пятикамернайдар диэн кэпсээниэххэ. Так, дьиэбит буоллаҕына благоустройстволаах, то есть септик түһэн турар, иһирдьэ туалеттыахха сөп, суунуохха сөп диэбит курдук. Чата диэбит исэттиэр киирдибит. Маннаттан карыгы курдук сүрдээх ырдык, сүрдээх ыраас. Атын бу Бу хаһаайын бэйэтин үлэтэ бу көрөргө курдук эп. Буоллаҕына предчистовойун биһи оҥорон биэрпит, ону кини кырааскалаан үрдээн ньыта тупсарда. Эп. Онтон бу диэки бардаххына, манна икки уолаттар ас астыылар оллор. Үс уолаттар. Аны кылгастык кэсиэхтэрэ билигин тугу астыылар оллор. Плов астаан эрэбит. Хаһаайын манна биһини плов астаа диэн манна азадашыгын гынааста. Артем кылгастык кэпсээр. Роолору тобу ыалдьытыы дьыбыт хабыс саҥа үчүгэй баай дьиэҕэ кэлэммит. Уонна тобу ыалдьыт быһыытынан туох кехаый үчүгэй баайдык астаан эрэбит. Элбэтэллэр астаныы даай. Дьэ, онтон бу гостиная, кухня совместно, онно биһи отоманна биһи табаарыспытыгар сарыалгата биһи дьиэ хаһаайыныгар кэлэн шибат устуохпут оннуттан кылгастык обзор интервьюлуохпут. Көрөр холура, еще бар. Наша битти бу, бу кухня дем. Келлим оннучук. Так. Суунан биһин. Шуба, бу каркас те. Бәйті тоқырды. Потологын уһулар шуба, натяжной потолок он. Көрдүн да? Бартан тох. Бу. Онно холобура бу гостиной биттен. Таккаун онно. Бу Индия курдукта, манна Индия курдукка. Ону кынан бараммын онно кыракый остуол оҥоруом этэ. Онно ыраас кухняттан тахаҥҥын чэйдээһэн. Максимально компактный кэрэлис. Тэриллиэһин биир уолаттарбыт оҥорбуттара. Манна холуора биһиги утуйар хоспут буолар кыра. Киирэн көр. Бу манна эмиэ Даһаамый сөҕөрүм диэн хатта би отоплениетын биһи оҥорботох Хаһаайын манныктара аайбыт. Да уонна турбут да кыһынын. Каркас диэн аны үчүгэй жестко тутар сылааһын. Онно манна бу эмиэ Бу манна Дима эмиэ кистээн кэпсиэҕэ эһэм. Манна была техническое решение у нас есть. Уу дол дикистикайдыр. Барыта. Уонна буллана диффузионный мембранабыт манык загибайся гыммыт онно барыта проклеивайся гыммыт уута түһэр түгэнигэр. О да. Көрдүгүт да? Эйиҥ Дьиэҕэр түһээх дигини. Дьиэбэр да? Сарсыарда завтрак хаһаайына бэйээтинэ миин буһарааччыбыт. Сахалыы миини сөбүлээн буһарабыт. Биирдэ эбит бырааһынньык диэки курдук борщ хаайыахпын буһарыахпын сөп. Уонна балык иһин астааччыбын киэһэ эрдээр. Духуопка диэки курдук. Маскарад убаһатын тугура кытта буһарыахпын сөп. Ханнык аһы холобур атын киһи аттаатан олох ылынымыахпын сөбүй? Ылынымыаххын сөбүй? Ылыммаппын дьэ. Борщу атын киһи аттаатаҕына Олох ханна бэйэн астыыргынан. Отуона эдьиийим баар. Кини буһардаҕына. Киниттэн үөрэннээмнэ. Онтон Борщу мин тууттан тутулуктаах бэйэ этиттэн үчүгэй эт буллаҕына мин үчүгэй буолар. Уонна этин өр буһаралларын санаа сытар Бэйэм эмиэ икки чаас оргутабын. Этит уонна хайыыбын, микстыыбын, например. Убаһа уонна ынах этин диэби курдук. Уонна маннык сэлиэйдэ этот маннык уҥуохтаах сэлиэлээх Арылаах тылаах буолар эмиэ хойуу. Тугу олох буһарынан ааттаах? Атын система. Бэйэм системам эти уойбутуйарым ити Мариятын Манна туох баарынан диэбит. Самый-самый главное тоҕо эбитэ Куловка. Куловка Тугу умнумуохха эбэтэр тугу хайаан да Ото туох диэн Этэ аҕыйах буолумуон наада. Онно этэ маннык үчүгэй маннык кэбиннэ этэ маннык. Мээкэ сыатын иэн хайа атыыбыт. Сыатын туспа оллара уонна этэ Ирииһин кытта тэҥ буллаана соотношение Отоһороор ман аҕайах поэттаах, онно ирииһэ туох буллаана. Онно ирииһэ туох буолуохтаах. Таһыста дьуот ман. Үчүгэй. Үчүгэй сууйан баран неча. Онно инник туох пропаренный рис баа буолар дии. Озерный диэн. Тохтон кухняттан ханнык кухняны сөбүлүүгүн? Сахалыыттан атын сахалыыттан атын буоллаҕына ханна бара аһыаххын сөбүй? Тугу аһыаххын? Үлээбитим. Меня урадьым. Шиба. Барта от мас тыы курдук. Оҕо аспаан тоо. Наар ону ону манны олордоон хайа. Туосытын от мас үчүгэй эбит. Кутаан да буолар үчүгэй. Хаттык, хаттык хаус хаһаайына Сарыал. Бэйэн ото туох диэн аата маннык дьиэни туттаран тураҥҥын? Олох мустук дьиэ. Тутуута. Бастаан били проега оҥоһулларыгар арый туохтар бааллар да дьэ. То көрдөххө боростуой оҕус курдук этэ да? Көрдөххө боростуой. Онтон үлэлээн исиигэр Үлэлээн ис иһэр киирдэххэ ото иһин үлэлээх эбит диэн буолла да. Отон тугун баҕа санаан туоллаҕа дии самый главное. Билигин оттон шеф баатык дьону хынньатан манна шеф баатык кэлэ хынньанан оннуттан бэйэҕит илэ хараххытынан көрүөххэ буоллаа дии. Дьиэбит размера оллара биһиэнэ хас этэй? Алта да этте. Алта да эттэлээх. Онтон максимально манна дьоҥҥо удобство бартын оҥоро сатаатахпыт дии. Онон холобура киирэҕин, дьиэ благоустроенный. Унитаз бар, раковина бар. Барыта удобство барыта бар. Это кухня, гостиной. совмещенный болар булла ди. Оннотон дьиэ буллаҕына биир кыһын турдаҕа держи. Тура. Биир кыһын кыһын турда, онно холобура ол тыр көрдөххө уһулара ол тер шук. Электроконвектор. Инен холобура кылаас турда дигини. Кылаас. Мин кыһын манна хомуйа кыһын кыйын кэлэ дьыбытам. Ол иһин бу хаһайынтан бэйдиттэн били. Туох да кистэлэ оҕото ыйыттахха кылаас ити бутта. Реально. Дьиэ истиэнэтэ буоллаҕына 20 сантиметр утеплениелаах бэйэтэ хөп технониколь утепление. Моста буоллаҕына теплый пол оһох эмиэ манна черновой пол эмиэ 20 сантиметр утеплениелаах атар. Хөп. Онон сылааһыттан биһи оттон үрдээн дьон үөрэбит, оннуттан каркас дьиэ быдан энергоэффективнаан көрдөрөр буоллаҕа дии. Манан буоллаҕына это выход на балкон болар, это на террасу балкон балык буолуо. Таҕыстыбыт, салгын хэтибит, киирдибит диэби курдук. Беседка, мангал барыта баар. Онтон от души кэлэҥҥэ манна. Кэт кэт. Бэйэҕит дьиэ кэргэҥҥитин кытары даҕаны табаарыстаргытын да кытары кэлэн анньаныаххытын сөп буоллаҕа дии. Удобство барыта бар. Онно то холобура туох элбэх этэ дии решение. Решение Бастаан обычный били доска буолар буолуохтаах этэ онтон оттон токуйдаан баран манна бетон стяжка гыммыппыт. Оны уклона холобура ол точка маннык муннук көтүөхтээх. Сөп. Манна улаана туга ветрозащитата барыта манна расчеттана сатар. Холобура манна кэлэн уучуй баатык истикайдаан хаалыктааҕыннара. Шит турар эппатта. Бэккэ турар. Бу стеклоларбытын хас икки икки тэстибит да. Икки штука. Оннук курдук этэ. Манна холобура эр баай оҕорбуттара. Били туохтааннар. Хаатыр били самый сезон булан заказ бэти киирэ турар. Спиддээбэттэр. Онтон бастакы сырыыларын ота чиһин эттэххэ сыыһа оҕорон испиттэрэй. Онтон хаҥаттан бүрүппүт размер. Онтон оннук курдук иһин оҥоһуллубута. Холобура манна отделкатын сырыл төксүн бэйэн оҕордоҕун дии. Биһи бу ааннарын туруттан биэриппит. Краскатын тугун холобура бэйэн оҕордоҕун. Үрдээн диэн ото сатабыллаах киһи диэн кырык соһуйдум сырылтан. Бэйэтэ то строитель буолуох киһи кыдьыр буолаат деймин. Манна икки холобура утуйар хостоох. Онон холобура парочкалар да кэлэн дьахтан эптиэбит. Бу арыт чекери хаус хос двухместный оронно. Оронноргун бэйэн оҕобутун. А, да, мон. О, мощный ди. Бу хос кып-кырдык хөрүн дьахаа. Да? Чем бу хостоор. Бу хос оннор туох баар Туалет, санузел туга. Техпомещение. Ол сылаһ барта оннодох. Аты итиннэ уллаана зал бүттүтүөр холобура обогреватель хоол иһин алар аттан мост. Анна тан самый главный тухут быһытарба. Лечсоте. Ата манна ме били токуйдааппыт. Чэ эрие бары хайа диэн толлубакка ата оҥоруппут үчүгүйдүк турар. Бу арый да сушеный мастар буоланнарыта эрийэ барбат. Ынчаҕай маһынан оҥордоххо манна олох види гынан ордуо этэ арааза. Арый сушеный буоланнарыта үчүгэйдик тураллар дии. Холобура хас биирдии муннугу барытын били туһалаах туһалаах оҕус туһалаах оҕус. Манна гардероб, манна оттон эмиэ гардеробный курдук дии. Онтон лестницабытыгар бу дьиҥинэн пространство отуннары кыракыйа. Ол иһин атын Шөп баатык батта диэххэ да лестницабытын. Ровно. Киһи ровно батан. Бу холобура ааммыт эмиэ кэлэр манна ровно батар. Максимально 6 на 7 дьиэ өссө биирдэ хатылыахха. Оннотон максимально барыта. Ыарыы yok de. Тэтэвэ. Тэвэр буллаха. Тэбиэххин сөп да. А? Данки мидде. Bakın bana. Bakın на. Бардым. Ben de anı bulbun diyen avadına. Мин да. Посадка бостуар барыл я. Балам билен сер. Mustafa Mahmut anca müddet karıtıp koydu diyor. Бу кыра тарбам кирем тахым баран киирдэ. Чөттөн биһиги этэҥҥэ туохпутун обзорбутун оҥордубут оннуттан бэйэн туох туохтан толкуйданаҥҥын улуустары таллыҥ? Тын элбэх компания диибитим. Бастаан дьиэ туттарбыт. Нэтиэнэ ыйыталаһар этим маннык маннык буолар инньэ. Аны сорохтор ылымматтар этэ, сорохтор үчүгдүк билбэттэр этэ технологиятын. Хайдах оҥоһуллуохтааҕын правильно. Тын эһиэхэ кэлбиппэр барытын үчүгэй быһааран кэпсээн биэрбиккитигэр тын маннык буолуохтааҕа эбит диэн тын бэйэм эмиэ примерно билэр буоллаҕым дии. Ол иһин Эһини талбытым. На хаамай үчүгэй диэн тын сыаната домур. Мин бэйэм бюджеппэр эппиттиир буолан хайаабыт талбытым. Уонна туох кровляттан тэһэстым кини плоский кровляны исполняйдаан киирэн барбыккытыгар. Хаамай үчүгэй буолла Хаамай баҕа санаабыт ол этэ. Барыларыттан ураты диэбит. Бастакы дьиэлээх маннык. Оттон бастакы буола да правильный туохтаах в основном маннык буолуохтаах. Били сыыһа оҥороллор дии, били профилиһы ылан тэлгэтэ иһэллэр. Көтөрө. Ол былаан уже сыыһа буолар холобура. Профилиһынан оҥорон эрэр булахтана сразу стоп тиигит строителлэргитигэр маннык буолбат тиит ону тохтото иһэр. То есть ол тугунан оҥоһуллуохтаах биһи материалбытынан холобура Тихон Николевскай. Вот. Уонна бэйэн каркас диэни туох дии санаатын? Каркастан үчүгэй. Тын хады бары проектан оҥоруохха онтугай үчүгэй. Халаас даҕаны. Сылааһын дьэ бэккэ көрдөрдө да? Халааһын бэккэ көрдөрдө. Но тоҕолор таһам ол була. Киһи баҕарбытынан проектаан оҥорор. Усадкаламмат игин. Усадка улаханнык ол. Кырдык бары улан бээн Аны туох билигин бээн диэҕин оҥостуоххун баараан ди. Бэм дьиэн. Уже токуйданаан да. Бастаан каркаһа били быдан чэпчэки курдук ханныр этип была да. Брустааҕар. Билигин уже токуйданан киирэн бараатта. Каркаһа талабын ду бруһу дии. Эбэтэр то каменный. И эбэтэр каменный холобура. Уже үһүс туох киирэ алла да каркас. Төбөҕөр эмиэ. Каркас тутуута дьигинэ түргэн буолуохтаах. Биһи обшивкабыт өр баайылаабыт. Бу наружная обшивка диэн. Бу оҥоһуллар обшивката буолла диэн ми. Она буллаана холобура в наличии хоқ, маннык ханна дааны. Бардын хакастаан. Оны өр баат албыппыт диэн баһылаада. Ханнык ылабыт диэн. Онтон бу бүтэһэр кассеталарга тохтоотубут да. Онтон дьигинэн обшивка диэн атын куораттарга анаргар баһап. Бу биһиэхэ аҕыйах. Биһиэхэ улла барыта под заказ кэлэр. В основном. Ол иһин то, блин, үксэ наар профлист, ити барыта тимиринэн оҥоһуллар, бу кассеталар. А так эрдэттэн барытын былааннаатаххына, в принципе, киһи түргэнник эмиэ аҕалтарын сөп. Тын дьиэн под бизнес туттум. Кэлэн көрөн сэргээн истэ арба. Хайдах булан кэлэллэрий? Хайдах арендалыылларый? Инстаграм нөҥүө арендалат буолар. Там пока адрес официально суох, хаһыат картаҕа там точка баар буолуоҕа. Анан тан сразу көрөн билиэххэ ыраахтан көстөр. Инстаграмҥа суруйаарыҥ, билсээрин.